Kanina ka pa naginulat ako. Oh, gagumer. Ano ma? Ihap. Saan ba ni Makkoan sasaguton? Aktorap ni pressure mak ni gumir. Hinay ka pa ni pressure. Straight kasi ta parents. Street ang talugay ka ngin. Aktor ni gumir. Ayaw gudang pagtida. Diyan po gadlat. Kundi ka ba kotes por sila na. Ka-brown, pwede ka nga ni Barnesan. Ano na, Joanna? Tagi ka kin paglaom. Iya naman, sagutan na ka. Sa, ano ba, tagi ka kin kuhan nga time para ni maksaguton. Kaya ba ni makapagalat in 10 minutes? 10 minutes. Sige, kaya ka. Hindi ka kaya eh. Yung man sasaguton. Sasagutan teka. Yes! May ka na problema. Aw. Aktor, higumir, diri ka king problema. Dili ka, joke ka. Diri ka na usayan nga daha. Ngosay ka ga. Aktor, Kumit pagwala. higumir. Kumit pagwala ha. Aktor, higumir, ayaw ga. Wala nga pagmamahal. Salamat, gumir. I love you. Salamat niya ay maksinagot ha. Tim ka mo, sugit kahoy. Badak na itibal. Dati ka gampor panaka. Mundong pa man eh. Kundi ka labaw, marasa. Pinadlaw kasi akdo ka May ka-pick up lang na yun. Sige, gumir, ano eh? Tae ka ba? Bakit? May malang Aktor, gumir. seryoso, seryoso. Damo ka ba? Bakit? Kasi ahas ako, sarap mong gapangin. Talo. Sorry.